Vaihawmte bung 8. Midiante zohna nanung. Huan Ephraimten a kiangah, Bangziaka hichibanga hon bawl e? Midiante na douna ua hon chial sam lou, a chi uhi. Huchiin nakpitakin amah a tai uhi. Aman a kiang uah, Nou toh genkak ding ken bang ka hih zou ahi ta? Abiezerte grep loh sanga Ephraimte grep loh hoih zaw hilou maw? Pathianin Midiante kumpipa Oreb leh Zeeb na khut uah a hon peta hi. Huchiin nou toh genkak dingin ken bang ka hih zou ahi ta? a chi hi. Huchiin huai thu a gen takin a tungah a hehna uh a dai ta hi. Gideon leh a kianga om mi 300ten Jordan lui a phasuk ua, a kan ua, bah mahle uh a delh teitei uhi. Sukkoth a mite kiangah, Hehpihin kei hon zuite sang pek pe dih ua, a bah mahmah ta uh. Midiante kumpipa Zebah leh Zalmunna delh ka hi uh, a chi hi. Sukkoth a milianten, Zebah leh Zalmunna na khutah om khin ta uhia? Huchia na sepaihte tanghou ka piak pah mai ding uh, a chi uh. Gideon in, Hiaiziakin Toupan Zebah leh Zalmunna ka khuta a hon piak chiangin gamdai a ling leh louling neite in na sa uh ka kui kek ding, a chi hi. Huai apan Panuel ah a hoh tou ua, a kiang uah huchi mah bangin a gen nawn hi. Panuel a miten Sukkoth a mite dawn bangmahin a dawng uhi. Panuel khomite kiangah, Vualzoua ka hong kik nawn chiangin hiai kulh ka hihchim ding, a chi hi. Zebah leh Zalmunna bel Karkor ah ana om ua, a sepaihte leh suahlam mite sepaih a si bangteng 15,000 toh namsau dokin 120,000 lah a si khin ta ngal ua. Gideon bel Nob leh Jogbeh suahlam a puanin a tengte lampi ah a hoh tou a, a sepaihte a va dou ua, sepaihte galmuang takin ana om ngal uhi. Zebah leh Zalmunna a tai kek ta ua, amau a delh ua, huchiin Midian kumpipa nih, Zebah leh Zalmunna a man ua, sepaihte tengteng a patausak gawp uhi. Joas tapa Gideon bel kidouna apan nisuah main a hong kik nawn ta a, Sukkoth ah tangval khat a man ua, thu a dong ua, huchiin Sukkoth a miliante leh upate min a gelhsak vek a, 77 ahi uh. Sukkoth a mite kiangah a hoh tou a, Zebah leh Zalmunna a en dih ve ua, hiaite a kei ua, Zebah leh Zalmunna ka khut ua omsa banga mi bahte tanghou ka piak ding uh chia na hon enghou uh, a chi hi. Huchiin huai khua upate a man a, gamdai ling leh louling neitein Sukkoth mite a thuhilh hi. Penuel khokulh a hihchim a, a khua a mite leng a that hi. Huchiin Zebah leh Zalmunna kiangah, Tabor tanga na mi thahte uh mi bangchibang ahi ua? a chi hi. Amau, Nangmah bang ahi uh, kumpipa tapate bang a bang chiat uh, a chi uhi. Aman, Ka unaute ahi uh, ka nu tapate mahmah ahi ve ua, Toupa a hin bangin amaute na hinghawi le uchin zaw nou hon that lou mah ding hi ve in, a chi hi. A tapa upa pen Jether kiangah, Khai le, nang amaute that in, a chi hi. Himahleh tangval in a namsau a phawi kei, tangval lel ahih lai ziakin a lau hi. Huchiin Zebah leh Zalmunna in, Nangmah a hong kisa in hong satlum tan la, piching leh piching kisual ding ahi, a chi uhi. Huchiin Gideon a thou a, Zebah leh Zalmunna a that in a sangawngsaute ngawng zepnate a la hi. Huchiin Israel miten Gideon kiangah, Nang ka tung uah vaihawm in, nang leh na tapa leh na tapa tapate tanin leng, nang Midiante apan lah na hon hunkhe ngal a, a chi uhi. Gideon in a kiangah, Ken zaw na tung uah vai ka hawm kei ding, ka tapa in leng na tung uah vai a hawm sam kei ding, Toupan na tung uah vai a hawm zaw ding hi, a chi hi. Gideon in a kiang uah, Thil khat ahihleh hon nget ka ut hi, michihin na gallak bilbah uh hon pe chiat un, a chi hi. Ismaelte ahih ziak un dangka eng bilbah a nei uhi. Amau phaltakin ka hon pe ding uh, a chi uhi. Huchiin puan a phah ua, michihin a gallak bilbah uh a pe khe chiat uhi. Huai dangka eng bilbah a ngette gikdan dangka eng sekel 1700 ahi. Hakkolte bilbahte, Midian kumpipate puan sandup simlouhin, sangawngsaute uh leh kaihging omte leng tellouin Gideon in huaite in ephod a bawl a, a omna Ophra ah a koih hi. Israel tengtengin hiai a thil ah ang a kawm uh. Huchiin Gideon leh a inkote adingin thang a hong hita hi. Huchiin Midiante bel Israel suante nuaisiahin a om ua, a tang khe zou nawn kei uhi. Huchiin Gideon damsung kum 40 sungin gam galmuangin a omta hi. Gideon sihna. Joas tapa Jerubbaal a pai a, a in ah a tengta hi. Gideon in zi tampi a neih ziakin ama suan mahmah tapa 70 a nei hi. Sekem ah a meiin tapa a suansak lai a, a min Abimelek a sa hi. Joas tapa Gideon kha leh khuk tuah a damin a sita a, Abiezer mi Ophra a pa Joas han ah a vui uhi. Huan hichi a hong hi a, Gideon a sih phetin Israel suante a kinunghei ua, Baalte toh ang a kawm ua, Pathian in Baal Berith a neita uhi. Israel suanten a kim ua melmate tengteng laka pan amau hunkhepa Toupa a Pathian uh a theigige kei uhi. Jerubbaal Gideon kichi mah Israelte tungah theihtawp a hoih suahpa inkote leng a hehpih kei uhi.